Assalamu alaikum bái, en ókkol ehón asól mouzur mazé aiyí, añí to hotá hoilé bái lamba ói zagói, keén goijjum to onoráre dase hotá hoilé lamba ói zagói, beyadobi no dóriba diliya, buijjó né? To añára ehón, añára duniya fáisala táikki. Añárar ei gurúfor mazé hás gorí Rohingya Mojlise Cúrar mazé asé de bái en ókkolor aksoriyote añára ekkán hotá tulí dóri de ki buli hoilé, añára 70 bosór kucíc goijjí, safaroti siyasi enkelabi. Añára dase Bormare Mogore sóddar maniyóre, cúñço óiyore tarátte añára, añárar asóli hók ziyán asé, táin onsa maiggí. Ítara hoóde tuáñra táin onsa noó, tuáñra dase 1784, 1824 or age tuáñra no aiccíla, étolla tuáñrare añára táin onsa mani no farir. Eén hoiyóre dase Bormaye juab di félaiye hókumote. Tar baade lóti añára kucíc goillám de, accá thík asé, táin onsa noóile noók, añáráre sitizen óile do. Añára sitizen nainge asá. Te otto mazé Bormar hókumote hoódde, tuáñra sitizen ói no faribá. Tuáñra sitizen noó. Tuáñrare sitizen diya no zaibó. Tuáñrare añára dileyó NVC di faijjum de, nainge kráta di faijjum de. Eén hoiyé ar añárar koume hoódde nainge kráta noó, añárare white card do, white card. Hom se hom dase añára ere solafira gorí faribá. Te ítara white card diyóre lofélaiyé, ítara yíanoró tuáñra kabil noó. Te añára sitizen maiggí, sitizen ó no de. Táin onsa to maiggí, no der, no der. Sitizen maiggí, sitizen ó no der. Yá hoódde thík asé, añárare NVC óile NVC do hoiyóre hodukkún NVC mager. Íin ó no der. 10 lak, 20 lak tiya zoma gorí bóle faiba de. Eén hoór. Hotá buijjó né? Toi ehón añárar ítara hoódde, tuáñra bidecótta, tuáñra eçé NVC loi goríyore nainge sóibolla kucíc goró. Iín óilde añárar 70 bosóror kucícor notija añáráre juab der diya. Te étolla buli bái en ókkol, añára ze Rohingya Mojlise Cúrar mazé así de bái en ókkolor torofóttu ar ze gura duniyar 45 Rohingya, 45 lak Rohingyare hoitá saidde, ehón añára táin onsa no magiyum, nainge táin no magiyum ar. NVC to añára no loiyum de no loiyum. Añára ehón añárar zominor tukura añára maigum de. Añára ehón añárar zomin añára dibálla. Tui añárar zominor kobza goijjós. Tui añárar mokbuza hísabe Arkanor zominor tui hókumot gorór. Tui eénde accíli de 1784 mazé kobza gorí baade 40 bosór zulúm gorí baade tottí tor zulúmor zoriya daste añára fait gorí dilam. British aiyóre 1824 mazé toré daste duñra diyóre kobza goríyore daste añáráre dec diboiyóre tará hókumot gorí félaiyé. Abar 48ttú yá foijjonto to 70 bosór óibo añáráre hókumot gorór. Añárar zomin añárattú hári loiyóre, añárar zomin añárattú kobza goríyore, añárar muwatin adde bacinda, añárar Rohingya ókkolore tui daste yá hoódde nainge zata. Yá hoódde añáráre dec nái de zati. Yattú baró uçá duniyar mazé bekufi asé né? Añára ei zominor manúic. Yá añára tottí táin onsa no magiyum. Añára yá tottí nainge zata no magiyum. Yá añára tottí daste mani luwa kuwara no magiyum. Yá tui dileyó añára NVC no loiyum, yá añárar zomin añára loiyum de. Ehón añárar dabi endilla. Íbar mazé aizó goi bekkún. Ehón añárar policy óilde, añára Bormattú magi saiyí, Bormaye no der no der, añárar báin loi añára mili tákito saiyí. Arkanor mazé añára ze añcthuwa zati asé, bekkúne ziyó zine do mili tákibolla añára kucíc goijjí. Mog loiyóre beca beci kucíc gorí hotá hoi saiyí. Moge barbar beimani goré, agreement gorí saiyí, agreementor mukhalefot goré. Yad asé, Mog adde Mogor armiye Rohingyare basi basi zulum gorér. Ehón daste Mog loiyóre hotá hoibolla ar honó rasta nái. Ei hísabe añára genocide goijjé de ere cótkara 80 bák daste Mog ókkolor mudakelot asé, Mog ókkolor sazic asé. Ei hísabe daste genocide yíanor daste zimmadar cúdu Bormar military no, Bormar hókumot no, Mogó zimmadar. Mogó zimmadar, etolla añára Mog loiyóre miliyóre ham gorí no faijjum. Kiyólla Moge añárar loi boi hotá hoibolla toiyar noór. Te etolla Mog loi zodi añára mili no faille, ítara zodi añárare fotta no dile, Bormaye hoór hoór Moge hoódde añára bidecótta Bangali. Bormaye hoór hoór Moge hoódde añára daste táin onsa no. Borma hoór hoór Moge hoódde añárar decánor mazé honó hók nái. Bormaye hoór hoór Moge hoódde mani fákon, Añár babudinna dec, yiánor mazé tuáñrare añára insáni hókuk diyum. Zeéttu endilla hoór, ehón Mog loiyóre hotá hoibálla rasta nái. Bormá loiyó rasta nái de nái, Mog loiyóre rasta nái de nái ar hotá hoibálla. Arkan Armi loi hotá hoi honó faida nái. United League of Arakan íba loi hotá hoi honó faida nái. NUG loi hotá hoi honó faida nái. Kiyólla? Iín beggún uggúa Rohingyar ducmon, Rohingyare hótom gorí diye. Tétolla añárar dabi ehón ekkán. Arkan añárar zobin, añárar zobin añára loiyum, añárar zobinor joddojohod goríyore azad añára goijjum. Ehón añára zobin saiyum de, zobinor tukra maigum de añára ehón. Tuáñralla aró honó hotá nái. Añárar Arkan yián añárar, zeén tuáñrar endilla Arkanor mazé 50% añárar zimma, añárar hók asé, 50% Arkanor daste hókolla buli añára zobin yián dabi gorí. Yián añára duniyair muúntu hoiyum, UN or muúntu hoiyum, Bormar muúntu hoiyum, Mogor muúntu hoiyum. Ibá óilde añárar ek dabi. Rohingyar dabi añára ek dabi loinno. Añárare dase izzot diyóre, hók diyóre, naingesa banaiyóre, añárare wafes repatriation law, iín hotá añára no hoiyum. Añárar decór mazé añárare safe zone loiyóre peacekeeping force United Nation ottú di feçai, añárar zobinor mazé añára taháfuzi tor uore alok tolok gorí don. Añárar dabi ibá hon endilla óibo yukka bar muúntu. Ehón añárare hók no de, añárar cánahoti no de, añárar tainot bái no der, añárar nainge bái no der, añárar wujudoré no maner de háisiyote Mog adde Bormaye, añárattú Mog Borma loi tákibar honó zorurot no, añára baháisiyote Rohingya koum hísabe, añárar elakar mazé asé de oinno koum bekkúnore cánti diyóre añára rakíyum, insáni karardad hísabe hók añára diyum, añárar zobin añárar daste alok goríyore táitam sai. Añárattú manúic ó asé, añárattú zobin ó asé, añárattú bekkún asé, ei hísabe añárar dabi ehón endilla. Two nation theory. Añí elan gorír onoráre, 45 lak Rohingya báiyaindóre, Mog loi añárar mili táibar honó surot nái. Zendilla Hindu loiyóre Musolman loi mili tái no faribó hoiyóre, añárar Allama Ikbale hoi baade sópno deháiyóre, Sodori sábe hoi baade, tar baade Jinnaye zendilla niki, Jinnar asól kucíc accíl de Hindu loi Musolman loi mili táibolla forosi. Jinnaye bicí kucíc goijjíl. Kintu bicí kucíc gorí baade Jinnaye zettót dekíl e Hindure honó dhíla buzái no fare, boçai no fare, tohón daste ítara two nation theory hísabe Hindu Musolman ekebare táka sombob no. Hindu uggúa alok koum, añára uggúa alok koum, tarár culture alok, añárar culture alok. Tarár taházib tomoddun alok, añárar taházib tomoddun alok. Añára honó halotor mazé tái no faijjum, bout saiyí, bout kucíc goijjí Hindure hátot loibálla no fari. Tettolla añárattú duiyán, añára así de yían, añára uggúa zati hísabe, añárattú koum hísabe, Musolman koum hísabe, añárattú Pakistan on foribó. Eén hoiyóre daste íba dec yíanoré Hindustan, Pakistan hoiyóre daste ítara alok ói giyói. Ehón Arkanor mazé mamala endilla. Mog uggúa zati, añára uggúa zati. Moge añáráre no mane. Tóile añárar culture, añárar dórmo, añárar hotá, añárar solafira, añárar háyat, añárar system, añára alok uggúa zati hísabe Mog zati loi añára mili táibolla honó surot no dekír. Aijja 70 bosór lóti Mog loi mili táibolla añára kucíc goijjí. Cánti gorí táibolla kucíc goijjí. Kintu Moge añáráre daste kobul no goré, Moge añáráre hótom gorí felaitó saá. Hotá buijjó né? Tettolla zettót mazé añáráre hótom gorí felaitó saá Moge, añáráre hótom gorí felaitó saá Borma, iín añára keéngorí mili táki faijjum? No faijjum añára tákiyóre. Añára keén añára alok gorí táikkum, tuáñra añáráre alok gorí do. UN ore hon foribó, UN Security Council ore, America loi duniyai yían hoó. Tuáñra yían ekkán hotá mani só, yían hoó, incáallah añára endilla ekká rasta fai zaiyum boi. Iín ar bíkari no goijjó. Táino tá do, nainge tá do, hók do, insáni karardator hók iín añára do, insániyotor hók do, añára guarantee do, añára security do. Ítarar loi muhtáj ói gele ítara añára lait táibo. Añárar ítara dase feñára dile domon no goré, tolla añára bahádur, añára abar mozbut ói zaigói, kuwote eradi fáisala gorí félai, right of self determination, UN or kanun mozin, añára dase añárar zobinor malik añára óitam sai. Yíanolla bóli ki gorón for añára goijjum, yíanolla bóli ehón hókkor jomaat dase faár lami giyói, yíanolla bóli dase Arkanor marde mujahidin ókkolor jomaat, Harkatul Yakin, zibá niki asé, Arkan Rohingya Salvation Army, zobinot lami giyói, Añára yó lami gorí bare doro gorí mozbut gorí añára zomin zeddúr asé añára kobza gorí felaiyum. Ebbe no faille 50% añára kobza gorí felaiyum. E kobza goríbolla hók añáratte asé. Añára nosol kucír cíkar hísabe, jenosaidor cíkar óiye de tolla, añáráre duniyaiye modot goríbo, UN o modot goríbo, musolman dece modot goríbo. Bocór táke endilla dabi gorí zodi uggwá lidarcip edde kiyadot zodi añára banai fari, endilla uggwá tim zodi añára banai fari, tóile añára nizor moksódor mazé kamiyabi óiyum. Báiyain ókkol, buzdili dilottú félai dibolla, freedom from fear hoó de uggwá asé. Dilottú dhor niyalai félo. Dilottú mayusi niyalai félo. Dilottú namumkin hoó de hotá íba niyalai félo. Hotá buzó né? Napoliyone hoiyé, namumkin hoó de íba honó nái. Ezon hoó de asé, tuáñr hoó de hátor mazé lokir asé. Íte toluwar diyóre nizor hátoré siriyóre, nizor hátottú lokir zibár mazé bóle namumkin asé, íte íba haçi félaiyé. Tar baade íte hoiyé de ki, namumkin hoó de íba añár dikshinarir mazé nái. Eén hoiyé. Yá yó añára daste, añára Rohingya koumor tokdiror mazé namumkin hoó de íba nái, mayusi hoó de íba nái, surrender hoó de íba añára nái. Añára uggwá gaiyur, hámiyot wala koum hísabe nizoré sabit goró, tíyo, kucíc goró. 50 lak Rohingya óde hom no, goda duniyar agamata. Moge añára loi no faribó, Bormaye añára loi no faribó. Añárar Abu Ammar Jununi ze kalima loiyóre, ze yekin loiyóre, ze etemad loiyóre, ze torbiyot loiyóre, ze bahaduri loiyóre filot laimmé, íba mumikká zaibo de fissá zaibar nái. Incállah añára zaito no dim fissá. Ducmone zedún kucíc goríbo gorók, munafek ókkole zedún kucíc goríbo gorók, Bormar dalal ókkole zedún kucíc goríbo gorók, Rohingyar háyanot gorók ókkole zedún kucíc goríbo gorók, incállah íbaré hótom gorí no faribó. Íbar uore Allar gabi rahámot asé, íbar mazé fura koumor sáta wáñte asé. Hotá buijjó né? Tóile añárar Rohingyar ekmatro dabi Arkanor zomin. Ehón Mogor gún Mog, añárar gún añára. Íbar mazé aái faro né só, ei noiya zehéniyot onorá toiyar goríbolla añí onoráre dawot pec gorír. Añára loi Mog loi mili táki no faijjum. Te bái, en hotá to aró bar lamba ói zargói, 10-12 minit ói giyé, uwá hotá hoité hoité. Te nai to lamba gorí hotá hoibolla sailam bái, ehón maincé mana goré hísabe no hoóir. Te íba fo part hísabe mone goríba. Hotá ziyán asé, yián aijjó táki giyé goi. Añára loi Mog loi kiyólla mili táki no faijjum de, yiánor asól woja, yián daste ehóno táki giyé, yián hailla boyan goijjum, part 5 or mazé. Tuáñrare há, hámaha hoiyum, no hoiyum de no. Eçé hotá hoilé lamba ói zagói. Duniyar hotá ekkána gorí golai don fore, ar hotá házara hotá golai don fore. Tui keén goríba? Añár bái inde añáre fúnto saá buli hoó, ei hísabe hoi zaijjé. Te ei hísabe añárar báiyain ókkolor bútore ze hóbor fúnaiyí, ham yíanor mumikká dibolla, fouran Washington DC, New York ot zaiyóre, ze báiyaindóre muk báñga juab di félaiyé. Hotá buzó né? Ze tin sair zon daste NUG loi miliyóre daste ham gorér, ítarare namonzur, mustarad gorí di félaiyé Amerikar Kongrese. Hotá buzó né? Te yá ítara nizor hákikot buzí faijjé. Tarare kobul no goré, zetukkún tuáñrar gobormentor parliamentor mazé Rohingyar nomainda no ainné, etukkún foijjonto tuáñrare añára help gorí no faijjum. Amerikaye juab di félaiyé NUG re. Hotá buzó né? Te ere óde óde uitará zaibo de, zetará locokdar asé, zetará niki fuicá asé, zetará siyasot asé, iíne cokkor diyóre gúlibolla kucíc goríbo. Ítara zudi gúli zai fare, dahá ówa hísabe montiri ói zai fare, ministar ói zai fare, zeén niki eçé daste añárar decór mazé ministar óillo ni, ministar homor MP óillo ni, eçé endilla MP huzur ói zai fare. Tóile añárar nuksan óibo, yián tuáñrar zimmadari. Tuáñra añárar timoré Washington DC, New York zaibolla surot gorí no dór. Añára ekká zaiyóre hukumotor hotá hoi goi, Rohingya delegate uggwá añára banai zaiyóre, eçé register party de citizen ókkol zaiyóre, añára Rohingya sohí nomaindigi gorí goi, añárare tuáñra help goró. Aijja hoóidde 10-15 din óiye, yar age yó 30 din báfiyóre saiyí, kintu gúri gariyóre bekkúne nizam ói táke, honikka sár no de. Tuáñra no dile ki añára bola zori gorí faijjum né? Añárattú to mehénot goríbolla háte holome zeddúr fari zeddúr gorí fari deri. Kintu ze zagar mazé tará nizor jismani tor uore házir óile tará eçé hotá hoi farer, eçé añára zai no fari. Hotá buzó né? Zai no fari de Allar manúic no de né náki tuáñra taawun sóiyi no de náki añára nahál de tolla. Yián hoi no fari, kintu Allar gabi kudurote, katebe kudurot, tokdir lekí aiyé, Allaye ítarare mustarad, namonzur gorí diye. Tóile ehóno cómoi asé báiyain ókkol, ehóno cómoi asé, báfi sinti óre e hammán tiyag gorá fare né soó naiya. Decór bútore zetará groundor mazé hátiyar loi fight gorér, inore furafuri bozot goró. Ar baáre zetará sófare dukitto sá, taráre zeddúr fare tiyag goráibolla kucíc goró. Añí ecárator hoiyúm de, añí direct ar no kuziyum. Ehón añí hotá hoilé hoóde boin tun hoóde 24 gónta thiañ mage hoó. Bahár hál tuáñra buzí zogói. Añí de sár hotá céc gorí no fari. E hotá hoóite hoóite 15-20 minit ói giyé goi. Añí añár hotá bon gorír. Añár bái de háilla dabi goillé háilla añí abar hoiyú bái. Añára bóle zulum ín hótom óito no. Hañdi faribá, sukór faní félai faribá, lekcár gorí faribá, lekí faribá, kintu basai no faribá. Basa dibaré norom gorí raikkó. Hotá buzó né? Etolla bái, ene hotá hoilé onóttu fosón no lage. Añí hotá hoilé laf ói zagói. Añí jozbator mazé hoi, añí no báfiyoré hotá hoi. Zehóno ziyán asé yián añí hotá hoi, onorattú gom lagito fare, gom no lagito fare, kintu añár hotár mazé becá beci nukta asé. Añí de asé háilla arekbar hoiyúm, tuáñrare fottí din hotá ín hoói de kiyólla buli hoilé, táki onorár zehen ziañta ó fan, zomir ziañta ó fan, suk kúle fan, akol kúle fan, demak bare fan. Hákikot ki de yián zani faro fán. Asól de nokol basi faro fán. Allaye tuáñrare akol diye, tuáñra yián hoói de hotár uore ekká báfi soó, añár nozore añár suke soó. Añí suke ziyán dekíl yián tuáñrare hoóidde. Añár demakot ziyán aile añí tuáñrare hoóidde. Tuáñra añár demak añár suk loi sailé, tuáñra dekíba de ki buli hoilé, añárattú Arkanor zomin sára ar honó rasta nái. Añárar zomin añárattú alok gorón foribó, añárar azadi añárattú lon foribó, añárar kurbani añárattú don foribó, añárar hókor jomator añárattú thelon foribó, añárar hókor jomator thelibólla añárattú sáfaroti mehénot gorón foribó. Yián tuáñra dekíba, zendilla añí dekír. Akol monor ecára kafi bái, eddúr hoirá rakír. Añí onorattú barhá mazorot sair, ín osómbok lamba ói zargói hotá. Añí eçé atikká suk foijjé de, eçé suk kaçi hotá hoijjé eçé. 17 minit ói giyé goi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sobor gorí fúniba dile ar ki goríba? Añí añár daste zibá Commander in Chief, Amire Muhtaram Hazrat, añárar Abu Ammar Jununire salame kiyadot, salame tahiyya, salame inkilab, ar mujahidin ókkolore salame akidat pec goríyore añí añár hotá céc gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor bái Muhiuddin Amerikattí.